Kemudian, engka to tau panrita makkada, "Pegaini sempajang sunnamu?" Ah, inilah tadi yang dimaksud sholat sunnah awwabin. Nasaba iya sempajang sunnah awwabin e, 80-na taung yaddampeng, 50 taung yaddampengi dosae, 12 taung nilainna sempajang sunnah. Ciceng ijama, ennemi rakanna. Iyanaro, jadi ko pura massempajang mangaribi, tajamani. Ko puraki massempajang sunna, aja na to mabbicara, to massempajang sunna na. Ijama iyaro. Ko de to gaga pigau to, onroni masigi jama atau meki lao bolata jama, de namarigaga. Si dibolehkan ulama itu. Koki bolata jama. Aja na to manonton jolo, manfaatkan antara maghrib isya ini. Waktu itu yang paling bagus. Kemudian yang kedua, waktu tahajud. Sepertiga malam. Itu juga yang paling bagus. Kemudian dalam Quran itu juga dijelaskan antara subuh dengan tahajud. Engka tu cappa'na sebelum tama subuh, sekitar 30 menit. 30 menit melona tama subuh, itulah waktu yang paling bagus untuk istighfar. Gunakan istighfar di situ. Makanja ladde tu. Kemudian imonrinna subuh. Gangka tamana wettu duha, itu juga waktu yang paling bagus. Dan yang terakhir adalah waktu sebelum menjelang masuknya duhur, cappa'na duha. Bahkan ada ulama mengatakan itu juga awwabin. Ya, massempajang sunna sekitar jam 10 lewat, jam 11 itu paling bagus. Engka manfaatkan itu, nanggap sebagai sholat sunat awwabin. Kalau kita lihat itu Mosaik Islam, ternyata itu yang dimaksud juga awwabin di situ. Jadi, itu waktu makanja ladde, mangaribi, sebelum masuk maghrib sampai waktu isya selesai. Waktu isya atau masuk waktu isya. Kemudian, sepertiga malam. Itu waktu tahajud, dan cappa'na tahajud e sebelum masuk subuh. 30 menit melona tama subuh. Iya ko 4.30 natama subuh, berarti jam 4 pas. Manfaatkan di situ. Makanja ladde ko massempajang sunna toba ki jolo, nappa istighfar. Itu paling bagus. Situ untuk bertaubat. Kemudian imonrinna subuh, assikiri ni matteru. Tamapi wettu duha, nappaki paja, makanja ladde ero. Aja na je nilellung ero waramparangnge jolo to, imonripi. Engka motu natarongi Puang Allah Taala. Maja ko de tolo massappa, maja. Sala tosi ko monroki bola ciceng cuku, ciceng cenga mako, nappa engka motu dalle nalenga Puang Allah Taala, ina cecca Puang Allah Taala tau kuttue. Namo nabitta cecca toi. Akaresoki, tapi tania watatta. Iya ku iya apa, akaresoki, loki mabbalu, loki maggalu, loki maddare. Yang penting massappa dalleki, tapi jangan dipaksakan. Aja tapassai tarusak watakkaleta mencari rezeki. Tidak, bekerjalah. Engka tau makkeda, "Seimbangkan dunia dengan akhirat." Pappada-padai linomu akhirat. "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan." Itu penjelasan ulama. Lellungi linomu pada ko tuo ko mannennungeng, lellungi akhiratmu pada ko mate ko ko bajai. Engkana makkeda seimbangkan. Iya ko meloi makkeda wettu, iya makkeda tau panrita de na cocok, salah iya tu pendapat. Cuma iya ko melo ituntut, ini pendapat sebenarnya ada benarnya. Yasengnge pappada-pada, iya ko mabbosi-bosi ko lo mappasa, abbosi-bosi to ko lo mabbere jama. Iya ko nappai buttu na de na mulo mabbere jama, namo bosi loppo lo to ko pasae, berarti depa naseimbang. Itu, yasengnge pappada-pada, iya ko mabbosi-bosi ko lo galungnge, abbosi-bosi to ko lo mabbere jama. Pada-pada ni itu. Iya ko muala pangalli ni 1 juta, assidakkanni 100 sebbu. Padani tu, apa man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Iya ko muabberengngi ciddi, nalekko Puang Allah Taala 10. Berarti iya ko mabberengngi 100 sebbu, berarti siddi ni juta angka'na. Berarti iya ko muala pangalli 1 juta, mulolongenni sarona 1 juta, assidakkanni 100 sebbu. Seimbang ni tu lino siba akhirat. Engkana pendapat makkoro. Kemudian yang ketiga, motivasinya itu yang dimaksud tadi. Bettuanna saingangi. Iya ko mallellung akhera lino ko, usahakangi niakangi untuk akhera. Iyaro, yaseng seimbang. Iyanaro makkeda tau panrita ero. Tapi iyo pu midi yasengnge makkeda seimbang makkeda, iya ko wenni to makkasiwiami ballao ri Puang Allah Taala, iya ko essoi to massappa dalle, ai salama toi. Makanya kita sebenarnya disuruh istirahat. Loro istirahatki cinampa massempajang. Assara istirahatki cinampa. Tale tagunakan ero. Aja lalo naidi matoroi wettunna sempajangnge. Iya makanja ladde ko sempajangnge matoroi wettutta. Apa iya ku idi matoroi wettunna sempajangnge, maderri tu assara, mepi assara to massempajang loro. Pa tuli makkedapi matupi, matupi, na dega purana jamangnge tu, degaga. Apalagi ko pangelli, nappai tu mubba ko macawe wettu. Nappa maneng itu engka maccanne na setang loppo na iya tu. Itu, setang loppo na iya tu. Iya tu liang kana kacenga-cenga ako tu ko massalawa di te setan na je tu. Salai bawanni. Narewe' motu ko dalle'ta, iya ko parinsi'na Sayyidina Ali pake makanja ladde', makkeda Sayyidina Ali, namo naoma tauwe, namo tamo ko sumpanna te ko dalle'ku nalua to, ko iya punna dalle'. Parenja'na parinsi'na Sayyidina Ali. Iya ko iya tu itahai, manyameng pappeneddingnge. Tapi akkaresoki ya, loki massappa, loki maggalung, loki maddare'. Maka de' wissa maggalungnge, Pak Ustaz. Addare'ki, maka de' gaga tanaku, Pak Ustaz. Tanana tauwe tajama. Maka de' gaga tau melenga tana, magampang. Wirinna wata tanae sengka tatanangi baralle lettu Pare-Pare matonga mato taduppa. Tillauwi okko te, makkeda meka tanangi jagung manis yolo bolamu. Iya ko de' namelo atte kasi kila ko siwali, maka ega taduppa, mabbiri wata tana topa dare'ta de' nanre bawi. Ciami makkareso, tite gare ko loki Juppandange, engka tu pabbalu apange okko he, lawowoi he. Nalebbi siratu pabbalu apa bata cika cappu manemmo. Yang penting meki makkareso. Iyanatu ampai makkeda, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Iyalengngi dalle, pole okko de' nakana sa'na-sa'nai. Yang penting mabbuang sewwaki. Nappa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa may yatawakkal 'alallahi," nanigi-nigi tau mabbuang sewwa lao ri Iyya, fahuwa hasbuhu. Upaggenne'i kininna kebutuhanna. Innallaha balighu amri. Iyya pemmurusuka kurusammu. Iyya pettolaiko jama-jamammu. Puang Allah Ta'ala makkeda, "Iya ko mabbuang sewwa lokko mukkorokko ri Iyya, iyya pemmurusu urusammu." Maka kanja urusi agamana Puang Allah Ta'ala, nalena murusi linota, majami ko de' to makkareso. Nasaba okkitu bate limae monro napalete dalle Puang Allah Ta'ala. De' napada ko gurutta, masih iya rease na tingkatanna to, namokko yawanang kanguluangnge nala to dui, iya, lengngi. Pa sijawekani Puang Allah Ta'ala. Yo pui di ai. Lala mopa mate, macella mopa mate, nappa maderri engka pole. To? Tapi iya ko parinsi iyaro ipake makkeda de', iya dalle pura natoro Puang Allah Ta'ala. Seko memang tommi ro paggangkanga iya essoe, maka nyameng. Iyami ko makkedaki, "Wae mega nala pangelli anu de' nasiagai di ai," makunru memang. Makkiro. Ka iyami tu letenna dalle e to, silaturahmi, passidekka, salawa, amalan dengan sholat. Iyami tu. Pakanjaki sempajatta, pakanjaki assisumpungetta padatta rupa tau. Bali bolata aja tasisala-sala. Apa iya ko sisala itu mabbali bola i makunru dalle. Iyana pole melli doria baunnami nabawangi. Dena yanre, ko to sisala. Iyo poko de to sisala, engka mattekka ciddi togi ya dua togi pasti engka tu. Makanya saling memberi itu. Kemudian yang ketiga, perbanyak ibadah sunnah. Itu sempajang sunnah pegai, walaupun niatnya bukan hanya untuk rezeki itu. Bettuanna tapakanjaki sempajang sunnah, terutama sempajang sunnah duha. Itu paling bagus. Perbaiki itu. Sempajang sunnah passeppina wettue pakanjaki ero. Aja inji to madde. Bahkan katu sempajang sunnah patanrakangi monrinna issa. Aja lalo bu nakurang, paggenna iya pa, pakanjaki ero pa ero. Engka haddese'na Nabitta pole ko diriwayatkan oleh Aisyah mengatakan, siapa yang sholat empat rakaat sesudah sholat Isya, makkedai Nabitta pada ko massempajangi patanrakang pada malam Lailatul Qadar. Berarti khairum min alfi syahrin, 1000 bulan. Berarti 400.000 nilainna rakaatna iyatu sempajang sunna imonrinna issae patanrakang, 400.000 rakaat itu. Ciceng ijama. Karena khairum min alfi syahrin. Iya ko malam Lailatul Qadar, na makkeda Nabitta patanrakang sempajang sunna imonrinna sempajang isya, pada ko massempajang ko patanrakang pada malam Lailatul Qadar, berarti 400.000 nilai pahala rakaatnya itu. Ciceng mi jama he. Diusahakan iyaro eppa, iya ko de tulle jama eppa ko masigie, dua ko masigie, dua ko bolata. Pakiro. Tausahakan iyaro. Namo purapi liu-liu, puraki manre tame jamai, tajamai iyaro. De namarigaga ipisahkan iya tu cedde. Ndak masalah itu. Iya je tu ampai ko mega, apalagi ko meki massempajang tahajud, assempajang sunna jenneki jolo dua rakang, nappa massempajang sunna toba dua rakang, nappa mattahajud. Ijame rojo dua sunna yolona makanja ladde. Sunna wudu itu jaminan surga juga. Taubat itu juga ada jaminan itu. Kemudian sholat tahajud. Makanja tu, Pak Bu. Tau biasa ro tatamba-tamba itu. Kemudian yang terakhir, makkedai gurutta, ko melo ko khusyuk massempajang, iyaro na jenne makanja, pakanjaki mengi sikiri'mu kemudian. Iyaro yaki bawanno makkeda, engkai Puang Allah Ta'ala mitaka. Itu dulu yang pertama. Makkeda naitaka, nasaksikan Puang Allah Ta'ala, naitaka. Itulah yang paling mudah. Tapi iyako makkedaki pekko carae maringngerrang, engka gurutta makkeda iyasengnge maringngerrang, iyako de'na to maringngerrang, iyanatu yaseng paringngerrang. Iyasengnge paringngerrang lao ri Puang Allah Ta'ala, ko de'na to maringngerrang, iya de'na muingngerrangngi leangnge, berarti muingngerranni Puang Allah Ta'ala. Tapi iyako muingngerrangngi leangnge, de'tu muingngerrangngi Puang Allah Ta'ala. Itulah paringngerrang sitongenna. Tacobani gare' nawa-nawaiwi. De' metotu na memang siddi paringngerrangnge lao ri Puang Allah Ta'ala siba sesae de' nulle. Apa iya muingngerrangngi balu-balumu, tette mallupai Puang Allah Ta'ala. Iya muingngerrangngi Puang Allah Ta'ala, tette mallupai balu-balumu. Ina magampang ladde irisseng iyatu. Iyana de' naengga Puang Allah Ta'ala maningngerrang, de' tu ka paringngerrang tama leanna, tapi iyana lesse tu, ega tassirewa, makkuami tu, Pak. De' gaga tau massempajang de' nalesse paringngerranna, pasti engka. Iya ko engka tau makkeda de' nengka nalesse paringngerrang, ko aja na mateppe', kecuali walli, mateppe'ki. Tapi iya ko tau biasa mo de' gaga iyatu. Engka mi tau maitta maringngerrang nappa lesse, engka to tau okki roko e lesse, engka to tau make gala, banyak. Engka to tau ina lesse memang tea matteru. Bettuanganna de' metto anang kaje naringngerrang, mappammula akkatabbere tuli kajili-jilimi. Apa magai, nanappai makkeda imangnge, "Sabbihisma rabbikal a'la," naseng lampe pa iye. Tappa makkeda, "Wih, maitta, malampe aya'na." Nabacani apalagi ko na lam yakuni naseng, "Lampe pa." Tappa iyaro. Engka metto tau makko tu de' napaja massemmeng. Apalagi ko aya'-aya' malampe'na nalai mange sura-sura malampe'na tuli makkeda, "Ahem." Bettuangenna sijao. Ahem. De' gaga. Kami to tau makkoro. Iya to tau rata-rata to tau make tu, Pak. Pura pi kama tana luppa tama. Mangolo saliwa memang ni sandala'na. Iya nangka tau tole tappa na pangolo saliwa memang sandala'na, de' metto nangolo laleng. Pak, iyaro parisi'na naseng luppa bamna masuk matu wassalora bamna je ku langsung ni jokka made. De' metto gaga. Kami to tau makkoro de' metto na mettanna ko masigi e. Kama pi tena luppa tama, apalagi ko Jumai. Makkedapi pakkatobbai barakallahu napa. Naisore pepelo'na. Pak, de' ana me mabbengi. Jadi masalah tu iya. Jadi iya namake ka ko anu tama ko koe. Jadi iyaro sellengnge perlu memang ditata juga. Mabelloni masigi'ta, apalagi masigi'ta luar biasa. Mabello ladde'ni. Iyamiro jamaah naparellui passiddi. Pak, maderri je tu ko to mabbangung masigi, massiddi tauwe, tapi de' name massiddi mabbere jama. Iya tu tu jama-jamang. Iya ko to mabbangung, boy, massiddi maneng massumbang. Tapi sisenna to massempajang, de' aga massiddi. Makai gemmadde, de' naonro, jaji upasangi, taroasiwi. Maga na belana he, engka sahabat, Pak, siaga, patajjang mallaleng lao masigi e. Patajjang. Engka to sahabat 2 jam mallaleng nappa nadapi masigi. Lao massempajang subuh de' nengka terlambat. Tuli nedda sahabat e, padahal jauhnya rumahnya itu 2 jam perjalanan. Mallaleng miro. Iya idi nangka sapeda engka motoro, maka ballo lalengnge, we, magi na maka kunru. Iyaro. Marajji to ciddi ero. Makanya, iya je kene engka programna pemerintah, iyaro subuh e makanja yakkibbuareng program. Makkeda nigi-nigi lao mabbere jama sempajang subuh 40 essona de' nalpa tuli nadapi katabbere pammulanna imangnge, yalengngi hadiah golla kasi sisa. Hais, insyaallah maega. Eto. Wah, iyaro de' nasaiya nariya mi ujama matteru, de'pa nasubuh nengka. De' najjene natama mala jiji. Yang penting pura idaftar rasanna lari ni madde. Jadi makkoro motivasi memang pajolo. Oh, iya, diusahakan. Jadi panitia makanja ladde'ni, Pak, masigi'ta luar biasa. Kipas angin, Pak. Ya, wita makkokkoe engka AC-na, maderri to matinroi. Bettuanganna ipakanjaki ladde masigi'na matinro si. Wata jama-jama to ya. Jadi usahakan. Kemudian itu tadi makkeda kekhusyukan tapakanjaki. Makanya sempajang sunna tapakanjaki, sikkiri tapakanjaki. Nangka tempele-tempele matteru iya tu. Tapi iya nengka tau, Pak, sunna'na mi bajja najama, de' najamai parelluna. Pak, engka to tau makko tu, iya mi ko malleppai te nengka mubba. Iya ko sempajang parellu de' nengka, majjumata de' nengka, tapi iya nalleppa te, wa, de' coyoloi. Iya na tau makke tu masessa matu ko suri monri, apa engka pattempele'na digawa di natempele. Tuli engka nabicca, makkedagi tumbana sepattempele, makkedaki memang tempele asa de' gaga. I manrasa tu tau makke tu. I usahakan iya, tolli bali bolata, tolli keluargata, anakta, naroasi masigi. Itu penting. Saya kira iyanaro pangolongengngi Bapak Ibu sekalian. Insya Allah besok malam baru saya akan masuk pada inti sholat. Nasaba uwitai jamaah iya moje tuli maccio. Iya bawa tanah ko toko sengka maccarama nasaba tuli iya mo maccio matteru. Jadi Mudah-mudahan saya akan rinci itu tentang masalah mulai dari awal sholat sampai akhir, selama yang saya pahami dari beberapa penjelasan ulama kita. Itu penting. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan pada malam hari ini engka wedding diala. Tellu kesimpulan, Pak, Bu. Nomor sidi, saya hanya mengharapkan tausahakangngi, tamanfaatkangngi ro tellue wettu ro, lima wettu ro. Tamanfaatkangngi. Salah sidinna mesti aja taalpa. Kemudian yang kedua, usahakangngi jangan menyia-nyiakan waktu. Iya ko to tudang-tudang mabbalu, assalawa-salawa tokki, to massikkiri, iyanatu tau saro ladde. Iya ko mabbalu na dega pangalli na tuli mattamussu tomi, rogi dua-dua ki tu, rogi lino, rogi akhera. De sisa gaga, iya poko massalawa mui, massistighfar moki, engkana tu pado ilolongeng to. Itudangi na to massikkiri na dega iyala pangalli engkana appalanna. Tapi iya ko de to naga sikkiri, mattamussu toni, lalo ni tai de je gaga. Bangkerro ladde ni itu. Itu makanya jangan sia-siakan waktu. Kemudian yang ketiga, tapakanjaki asia maketta, kemudian adab sekarang yang penting. Anak-anakku, adik-adikku yang dari As'adiyah yang sementara menuntut ilmu, pakanjaki. Mengabdi kepada guru atau manut kepada guru itu kata orang Jawa, itu luar biasa itu. Jadi usahakan barakka'na tu tau panrita. Iya ku iya apa masih khutbah, masih penceramah, belum sampai kepada ulama. Engka persyaratanna, apalagi ko makkedaki, de pabajang. Pa iya tu kiai iya pasara'na. Nomor sidi, dia menghafal lebih dari 300.000 hadis Nabi, lo di Jawa itu. Kemudian tahu betul tentang Al-Quran. Kemudian memahami kaidah-kaidah bahasa dan ilmu fikih itu dia kuasai. Kemudian yang terakhir, lebbi ciddi bainena. Miliki istri lebih dari satu. Itu syaratna kiai ko kui Jawa, de misseng ko kui Indonesia, ko kui Sulawesi Selatan. Makanya itu belajar aja tapettu. Engkalinga muki matteru ceramah, terus mendengarkan, karena itu ilmu yang kita dapatkan. Tapi ingat, mesti diamalkan, nappa yappunnai. Itu pesan saya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi.